Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur, alléluia, près du Dieu de ma joie, alléluia. Quand on m'a dit allons à la maison du Seigneur, et maintenant s'arrête nos pas dans tes portes, Jérusalem. Jérusalem bâtie comme une ville où tout ensemble est fécond. C'est là que montent les tribus du Seigneur. Célébrer selon la règle en Israël le nom du Seigneur. En ce lieu où siège la justice et la maison de David. Au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Hymne dans les psautiers, page 26. Qui donc est capable de te chanter, de dire tes louanges et raconter tes merveilles? Maître de toutes choses, Seigneur du ciel et de la terre, siégeons dans la gloire et sondons les abîmes. Que ta lumière véritable révélant l'Esprit Saint, Jésus-Christ, l'image de ta gloire, ton Verbe tout-puissant. Te chante en nous, Père très bon, lui qui seul te connaît. Il a répandu l'esprit de vérité, l'esprit d'adoption, trésor de tous les biens. La fontaine jaillissante qui donne la vie et te chante éternellement. Oui, la plus haut Fils unique qui est en ton sein, de s'abaisser jusqu'à nous. Il a étendu les mains sur la croix, aimé les siens jusqu'à la fin. Quand tout fut achevé, il a incliné la tête et nous a sanctifiés de son esprit. De son côté ouvert ont coulé l'eau qui vivifie et le sang qui divinise. En lui, tu nous as créés une seconde fois, nous faisant renaître à la vie par sa mort. Nous qui sommes cette terre où sa croix fut plantée, et la coupe qui reçoit son sang. Psaume 41. Que le Seigneur nous bénisse et nous garde.
grâce de Dieu. Je n'ai de pain que mes larmes, la nuit, le jour. Moi qui tous les jours entends dire, où est-il ton Dieu? J'irai vers la tente admirable, vers la maison de Dieu. Parmi les cris de liesse et de louange, et la foule jubilante, Que tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi. Espère en Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. mon âme vient-elle à défaillir, je songe à toi. Des pays du Jourdain et de l'Hermon, à toi, humble montagne. L'abîme appelant l'abîme, au fracas de tes écluses. La masse de tes flots et de tes vagues a passé sur moi. Plaise au Seigneur d'accorder le jour sa grâce, et la nuit que son chant avec moi, et le Dieu de ma vie. Je veux dire adieu mon rocher, pourquoi m'oublier? Pourquoi m'en irais-je en deuil, accablé par l'ennemi? Jusqu'à rompre les eaux, mes oppresseurs m'insultent. À longueur de jour, ils me disent, où est-il ton Dieu? Que-tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi? Espère en Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Que le Seigneur nous bénisse et nous garde. Que le Seigneur nous découvre sa face et nous donne sa paix. Psaume 76. Vers Dieu ma voix je crie, vers Dieu ma voix il m'entend. Au jour d'angoisse je cherchais le Seigneur, la nuit je tendais la main sans relâche. Je me souvenais de mon Dieu et gémissais, je méditais et mon esprit défaillait. Dieu retenait les paupières de mes yeux, j'étais troublé, je ne pouvais parler. Je pensais aux jours d'autrefois, et d'années séculaires me souvenaient. Je murmurais dans la nuit en mon cœur, je méditais, mon esprit interrogé. Est-ce pour les siècles que Dieu rejette, qu'il cesse d'ajouter à sa faveur? Son amour est-il épuisé jusqu'à la fin, achevé pour les âges la parole? Est-ce que Dieu oublie d'avoir pitié, ou de colère ferme-t-il ses entrailles? Et je dis, voilà ce qui m'accable, elle est changée à la droite des Très-Hauts. Je me souviens des hauts faits du Seigneur, je me souviens d'autrefois de tes merveilles. Je me murmure toute ton œuvre, et sur tes hauts faits je médite. Ô Dieu, saintes sont tes voies, quel Dieu est grand
Tu fis savoir parmi les peuples ta force. Par ton bras, tu rachetas ton peuple, les enfants de Jacob et de Joseph. Les eaux de virent au Dieu, les eaux de virent et se retournèrent. Les abîmes aussi s'agitaient, les nuées dressèrent les eaux. Les nuages donnèrent de la voix, tes flèches aussi filaient. Voix de son tonnerre en son roulement, tes éclairs illuminaient le monde. La terre s'agitait et tremblait, sur la mer passait ton chemin. Ton sentier sur les eaux innombrables, et tes traces nul ne les connut. Tu guidas comme un troupeau ton peuple, par la main de Moïse et d'Aaron. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles et les siècles. Amen. Que le Seigneur nous bénisse et nous garde. Que le Seigneur nous découvre sa face et nous donne sa paix. Cantique de l'Ecclésiastique 2, page 266. Mon fils, si tu prétends servir le Seigneur, prépare-toi à l'épreuve. Fais-toi un cœur fort, arme-toi de courage. Ne te laisse pas entraîner au temps de l'adversité. Attache-toi au Seigneur, ne t'éloigne pas de lui, afin d'être exalté à ton dernier jour. Tout ce qui t'advient, accepte-le. Dans les vicissitudes, sois patient. Car l'or est éprouvé dans le feu, et les élus dans la fournaise de l'humiliation. Mais en Dieu ta confiance, il te viendra en aide. Suis une voie droite et espère en lui. Vous qui craignez le Seigneur, comptez sur sa miséricorde. Ne vous écartez pas du chemin, vous tomberiez. Vous qui craignez le Seigneur, mettez en lui votre confiance, et votre récompense ne saurait manquer. Vous qui craignez le Seigneur, espérez ses bienfaits, la joie éternelle et la miséricorde. Ceux qui craignent le Seigneur ne transgressent pas ses paroles, ceux qui l'aiment observent ses voies. Ceux qui craignent le Seigneur cherchent à lui plaire, ceux qui l'aiment se rassasient de sa loi. Ceux qui craignent le Seigneur ont un cœur préparé, ils savent s'humilier devant lui. Jetons-nous dans les bras du Seigneur, ne nous appuyons pas sur les hommes. Car telle est sa majesté, telle aussi sera sa miséricorde. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles et les siècles. Amen. Psaume 95. Louez le nom du Seigneur, car il a fait de merveilles. Louez le nom du Seigneur, car il a fait des merveilles.
entière. Chantez-le, bénissez son nom. Proclamez jour après jour son salut, racontez aux païens sa gloire. À toutes les nations ses merveilles. Dieu est grand et louable hautement, redoutable par-dessus tous les dieux. Néant tous les dieux des nations. C'est Dieu qui fit les cieux, devant lui splendeur et majesté. Dans son sanctuaire, puissance et beauté. Rapportez au Seigneur, fils des peuples, rapportez au Seigneur gloire et puissance. Rapportez-lui la gloire de son nom. Présentez l'oblation portée à lui, adorez Dieu dans son pavis de sainteté. Tremblez devant lui, terre entière. Allez dire chez les païens, Dieu est roi, il fixa l'univers inébranlable. Il prononce sur les peuples avec droiture. Joie au ciel, exulte la terre, que gronde la mer et sa plénitude. Que jubile la campagne et tout son fruit, que les arbres des forêts crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde en justice et les peuples selon sa vérité. Gloire au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles et siècles. Amen. Louez le nom du Seigneur, car il a fait des merveilles. De Saint Cyril de Jérusalem au IVe siècle, deux grands signes dans le ciel. Le Seigneur viendra des cieux sur les nuées, lui qui est monté sur les nuées. C'est en effet lui qui a dit « Et ils verront le Fils de l'homme venant sur les nuées du ciel avec puissance et grande gloire. » Mais quel sera le signe véritable de son avènement, de crainte que les puissances ennemies n'osent nous égarer en le simulant? Et alors paraîtra, dit-il, le signe du Fils de l'homme dans le ciel. Or, le signe véridique et propre du Christ est la croix. Le signe d'une croix lumineuse précède le roi, désignant celui qui a d'abord été crucifié, afin qu'à cette vue, ceux qui l'avaient d'abord percé de clous et entouré d'embûches se frappent la poitrine en disant « Voici celui qui a été souffleté, celui dont le visage a reçu les crachats, celui qu'on avait entouré de chaînes, celui que jadis on avait humilié sur la croix. Où fuir la face de ta colère, diront-ils? Et entourés des armées angéliques, ils ne trouveront nulle part de refuge. Pour les ennemis de la croix, la crainte sera le signe. Mais la joie pour ses amis qui auront cru en elle, ou l'auront prêchée, ou auront souffert pour elle. Qui donc aura alors le bonheur d'être trouvé l'ami du Christ?
Il ne dédaignera pas ses serviteurs, ce roi glorieux qu'entoure la garde des anges et qui siège sur le même trône que le Père. Car, pour que les élus ne soient pas confondus avec les ennemis, il enverra ses anges avec la grande trompette, et des 4 vents ils rassembleront les élus. Il n'a pas oublié Lot dans son isolement. Comment oublierait-il la foule des justes ? Venez, les bénis de mon Père, dira-t-il à ceux qui seront transportés sur les chars des nuées et que les anges auront rassemblés. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Il y aura des grands tremblements de terre, et ça et là, des épidémies de peste, de famine. Des faits terrifiants surviendront, et des grands signes dans le ciel. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, comme certains parlaient du temple, des belles pierres et des ex-voto qui le décoraient, Jésus leur déclara: ce que vous contemplez, de jours viendront où il n'en restera pas pierre sur pierre, tout sera détruit. Ils lui demandèrent: Maître, quand cela arrivera-t-il? Et quel sera le signe que cela est sur le point d'arriver? Jésus répondit: Prenez garde de ne pas vous laisser égarer, car beaucoup viendront sous mon nom et diront: C'est moi, ou encore: le moment est tout proche. Ne marchez pas derrière eux. Quand vous entendrez parler de guerre et de désordre, ne soyez pas terrifiés. Il faut que cela arrive d'abord, mais ce ne sera pas aussitôt la fin. Alors Jésus ajouta: On se dressera nation contre nation, royaume contre royaume. Il y aura des grands tremblements de terre et en divers lieux des famines et des épidémies. Des phénomènes effrayants surviendront et des grands signes venus du ciel. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis.
Amour qu'il scellait avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham de nous donner qu'affranchis de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es Seigneur, tu es Sauveur, Saint immortel, prends pitié de nous. Tu es Saint Dieu, tu es Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Tu nous visites, Seigneur, dans la nuit, tu viens à notre rencontre. Et notre cœur sera comme le jour, et nos chants comme la beauté du Seigneur. Tu es Saint Dieu, tu es Saint fort, Saint immortel, prends pitié. Dieu, trois fois saint, nous te louons, saint est le Père, source de toute sainteté, saint est le Fils, image du Père invisible, saint est l'Esprit qui sanctifie la création. Tu es Saint Dieu, tu es Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés.
toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Réveille, Seigneur, le courage de tes fidèles, qu'ils soient plus ardents à profiter de tes grâces pour obtenir de toi de plus puissants secours. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.